Skýrði sér alveg hjá mér. Ég er hérna alla daga eftir lög sem kannski eitthvað þekkir hérna mjög frægustu lög. En ég ætla að spila hérna. Leif mér að spila lag hérna sem ég hef ekki spilað á þessu í muni. Þetta er ekki gleymið. Það er á prógraminu sem ég var að byrja að kynna hann á festivalna sem ég plata sem ég tók upp samhliða fyrstu plötu minni í Fjallahelli og er svona bara bæði til útgáfum sem ég tók upp sjálfur og eins og það og þetta er samið 7. maí 95, þetta er svona ástæða ég var alltaf feimur til að syngja þetta lag að það með fyrir þetta er svona hérna var ég til þeim með syngja svona lag en náttúrulega landa á aðra. Hefðu það? Er það lag? Er það komið nú? Já. Ok. Það heitir ég að vera viðkenna það. Ég man að ég er hérna að senda þetta eftir að ég sá hana og hérna spann þetta upp á staðnum. Langar í þeir borg og skert og þér langar í þeir borg og skert og þér ég er að við kæfa það langar í þeir og þessu falleg langar í þeir og þessu falleg ég er að
getur oft myndast góð stemning þó að séu fáir og hérna ég reynir bara að velja sem einhver notuleg lög sem er ekki endilega alveg super tricky en hérna ég ætla að spila hérna eitt af mínum frægustu lögum er ekki gamalt fyrir þig og hérna hóndi og hann aðeins hækka ég bara í söngum sko af því að ég er allir svona feiminn. Þetta var saman með 15. mars 2001 og hérna ég uppálega þá var ég að taka upp hérna plötu sem ég var búin að plana svona löngu fyrr, 96 og síðan ég breytti reyna svarið og ég samdi slett af lögum sem ég ætla sem fóru á aðra plötur semst hann á þessum tíma og þetta er eftir því sem fyrir byrðið sko. Er ég ekki of gaman fyrir því? Veist þess maður sem er á milli akkurs er ég líka svo stjórnsamur ég held að ég sé of gaman fyrir því. Er ég ekki of gaman fyrir því? Er ég ekki of gaman fyrir því? Það var lengur ég er að lengur með maður en það er líka svo líki útlifti ég held að ég sé of gaman fyrir því. Sérstof sagði hann hvernig þú lag sem kemur kannski sérna ekkert í hann.